Halo, assalamualaikum, welcome back to my channel Briandri Review. Kali ini saya mau nge-review ini nih, herbal Asmafit. Karena anak saya yang pertama punya asma, jadi saya berusaha cari herbalnya buat dia. Oke, kita unboxing dulu. Kapsulnya seperti ini dalamnya. Ini kalau anak saya lagi kebanyakan makan mecin, nah seperti ini nih ya, kebanyakan makan mecin, atau dia salah minum gula-gula biang gitu ya, aspartam, atau dia kebanyakan makan mecin, air isi ulang yang gak direbus, itu dia pasti langsung batuk-batuk gak jelas. Jadi dia minum ini, si Asmafit ini, 1 hari 2 kapsul aja nih, karena dia masih usia 10 tahun, dan dalam waktu 2-3 jam itu batuknya langsung sembuh. Seperti ini bentuknya, Asmafit Herbal Indonesia UKM lokal. Semoga yang punya asma disembuhkan oleh Allah dengan herbal yang semurah-murahnya. Thank you for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.